Бастыҥнар наҕараада туттулар. Саҥа сылы көрсө үгэскэ кубулуйбут государственнай наҕараадалары туттарыы үөрүүлээх сиэрэ-туома буолла. Республика сүрүн саалатыттан Алексей Семенов. Өр көһүппүт үөрүүбүн бүгүн миигин кытары республика үллэстэр диэн үйэ аҥарыттан ордук кэм театрга көрөөччү иннигэр олоҕун анаабыт Мария Варламова аҕыс сааһыгар Саха Республикатын народнай артыыһын аатын сүктэ. Наһаа үөрдүм олох. Маннык өссө олохпор үтүөдүк үөрэ илик этим. Арай кыайыы буолбутугар үөрбүтүм. Правительство сүрүн саалатыгар республика иннигэр улахан кылааттарын киллэрсибит бастыҥтан бастыҥ үлэһит дьон ыҥырыллан государственнай наҕараадалары туттулар. Үрдүкү чиэскэ түөрт культура, үөрэҕирии, доруобуйа харыстабылын уонна араас эйгэҕэ үлэлии сылдьааччылар тигистилэр. 48 сыл үлэлээн улахан званияны буолан үөрэ турабын. Билигин арфа искусствотын Дальнай Востокка диэтэххэ биир эрэ баар биһиэхэ Якутияҕа эрэ. Тыа киһитин үлэтин сыаналыылларын долгуйа көрдүм, иһиттим. Уонна оттон бу туохха наҕараада тиксибиттинэн долгуйан дэлби үөрдүм. Мин олохпор хаамай бу эмиэ хомнуллубат, хаамай чаҕылхай күннэрим, хаамай этэргэ дылы ситиһиилээх дьылым буолла диэн саныыбын бу 2013 сылы. Российскай Федерация үрдүкү наҕараадаларын үөрүүлээх быһыыга-майгыга олох араас салаатыгар ытаарылаахтык үлэлиир, тус олохторунан холобур буолар барыта аҕыс киһи чиэстэннэ-бочуоттанна. Кинилэр ортолоругар Уус Алдан улууһун олохтооҕо Федор Прядезников үтүөлээх учуутал аатын сүктэ. Путин укааһар этиллибитин курдук за долголетнюю добросовестную диэн буолла төйдөнөр буолла дии. Наһаа уһуннук үлэлэтин быһылаах Сорох бастаан кэлбит үөрэнээччилэрим даже билигин пенсия таҕыстылар, сынньалаҥҥа олороллор. Оҕонньор буола билигин даҕаны үлэлии сылдьар курдукпун. Бүгүҥҥү үрдүк наҕараадаҕа бэлиэтэммиттэр Саха сирэ күннээҕи кэскилин түстэһэр дьон буолалларын президент эттэ. Кинилэр үтүө холобурдара кэнэҕэски ыччат саҥа чыпчааллары дабайарыгар инчэрээбэт олугу уурар. Алексей Семенов, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Республика бастыҥтан бастыҥ оҕолоро президент саҥа дьыллааҕы харыйатыгар муһуннулар. Саха сыыркатын киэҥ уораҕайыгар буолбут дьоро түһүлгэҕэ барыта 700 оҕо муһунна. Кинилэр ортолоругар үөрэх туйгуннара, оскуолаҕа общественнай үлэни бастыҥ көҕүлээччилэр, спорка ситиһиилээх оҕолор бааллар. Үөрүүлээх киэһэҕэ оҕолору президент Егор Борисов истиҥник эҕэрдэлээтэ уонна республика күн бүгүн кимиэллээхтик сайдар. Онуоха эһиги бастыҥ үөрэххитинэн Инникигэ дьулургутунан кылааккытын киллэрэҕит диэн бэлиэтээн туран, лауреат үрдүк аатын ылбыт оҕолорго Россия президенин гранын, дипломнарын туттарда. Мин бу сылга хайын тоох бэһис республиканскай тоох конкурска кыттыбытым, бизнес-проект тоохха, онно грант президент ылбытым. Мин руководителем Андреева Любовь Георгиевна, мин былааны тоох проект оҥорбутум тоох тоох диэн били Таҥастар, одежда трансформер, выбор поколения диэн. Онно махталбын тиэрдиэхпин баарабын Кэскил центр творчествотыгар уонна Министерство образованияҕа. Оҕо күн сиригэр кэлиэн иннинэ ийэтин иһигэр хайдах сайдан иһэрин генетиктэр үөрэтэллэр. Бүгүн акушер-гинеколог быраастарга уонна генетиктэргэ анаан Санкт-Петербургтан УЗИ бырааһа кэлэн курс ыытта, практикаҕа үөрэтэн көрдөрдө. Медицина национальнай киинигэр Нюргуяна Егорова баран кэллэ. Пол женский и э, гипотеза наша, ну вот стопроцентная, да, что это э, киста левого яичника. Бу курдук Екатерина Некрасова оҕолоноору сылдьар дьахталларга сөпкө диагноз туруорарга, хромосомнай ыарыылары тута бириэмэтигэр быһаарарга анал курс ыытар. Медико-генетическая консультацияҕа үөрэнэ олоробут, онон в основном патологиялаах эҥин беременнайдар кэлэн көрдөрөллөр. Ону ити быһаараларбыт көрдөрөр уонна бэйэбит көрөбүт, уонна кини көрдөрөр. Инньэ биһиэхэ өйдөнөр үчүгэйдик. Хаҥа да үөрэнээччилэр бааллар уонна уруттаан үлэлээбит специалистарга иһин биир ханнык эрэ моменнарын түбэлтэлэр ну туох ханнык эрэ порог урут көрбөтөх пороктарын кини үчүгдүк баһарын биэрэр буоллаҕа дии специалист аата специалист. Үрдүк категориялаах специалист медицина киинин үлэһиттэрин оборудованиенан хааччыллыыны хайгыыр. Дьокуускайга иккис сылын кэлэн үлэлиир. Часть пациентов имеет нормальную анатомию, которую мы тоже должны знать и уметь находить. Часть пациентов мы смотрели с различными отклонениями от нормы. В плане оборудования очень хорошее оснащение. У нас в Петербурге ну, примерно такое же, но, может быть, даже где-то вот, в, если взять просто женские консультации, то где-то и похуже оборудование. То есть оборудование очень хорошее. Бу курдук республика араас муннуктарыттан гинекологтар кэлэн саҥаны билэн, билиилэрин чиҥэттилэр, аныгы миэтэттэргэ үөрэннилэр. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Үрүҥ аһастыыр саҥа сыах. Бүгүн Майаҕа Манчаары тыа хаһаайыстыбатын кооператива 5 тонна кыамталаах аныгы технологиянан тутуллубут саҥа үүт сыаҕын үлэҕэ киллэрдэ. Сыах арыллыытыгар биһиги корреспондеммыт Александра Хлопкова тиийэ сырытта. Бу курдук үстэн алта ыйга диэри харайыллар үүт арааһын алта араас көрүҥ суораты уонна биэс тонна иэдьэгэйи тэҥинэн астыыр саҥа сыах Мэҥэ Хаҥаласка эрэ буолбакка бүттүүн Илин Эҥэр киин улуустар олохтоохторун дойду аһынан хааччыйар кыахтанна. Билигин илиинэн тугу да куппат, сүкпэт, көтөхпөт, барыта автоматика үлэлиир. Кнопканы эрэ баттаан биэриэххэ наада, бэйэтэ эпэрээтэл үүт кэлэн киирдэ, үүт сүүрдэ, сойон таҕыста, сливката икки тонналаах ваннаҕа түһэр, онно же оргуйан сойон тиийэн түһэр. Икки үстэн тахса квадратный метр иэннээх баараҕай тутууну манчаарылар туруорсубуттара алтыс сыллара. Өр күүтүү сыралаах сүүрүү кэннэ бу үүт собуота билиҥҥитэ республикаҕа бастакы буолла. Биһиги ханна баҕарар тиийдиэхпитин сөп. Хоту да улуустарга тиийдиэхпитин сөп, центральнай да регионнарга тиийиэхпитин сөп. Онон биһиэхэ сүрдээх улахан кыахтар үөскээтилэр. Ону буоллата биһиги бэйэбит сүүс ааҕынаммыт Олор Гормолзово сыанаттан арый кыра гына оҥордохпутуна нэһилиэнньэ ылыахтаах диэн толкуйдубут. Тутуу государство уонна чааһынай дьон бииргэ үлэлээһиннэрин түмүгэ. Маннык көрүҥү лизиннээһиҥҥэ леверидж диэн ааттыыллар. Ол аата правительство, тутааччы, баан уонна чааһынай кыттыһыыта буолар. Маннык ньыманан туймаанда лизиннэр билиҥҥитэ уонтан тахса объегы туттулар. Маны хаһайыстыба уонча сылгалыы төлүөҕэ. Хеттон бырыһанын болаана дьэ бу республика бюджета көмө быһыытынан тута буолбакка эмиэ үс-түөрт сылы быһа маннык каралаан төлүөҕэ диэн. Саҥа технология дьиҥинэн күҥҥэ биэһин тонна үүтү астыыр кыахтаах. Манна киирэр үрүҥ илгэ толору стерильнэй буолар. Онон саҥа кэм хотоннорун тутууга үлэ күүһүрүөхтээх. Оччотугар манчаарылар туруоруммут сыаллара ас культуратын сайыннарыы, төрүт аһы тарҕатыы толору туолар кыахтанар. Саха сирин хааччыйарга уже бастакы хардыылар бар буоллар. Хаама үчүгэй бу билигин оҥоро турар завод үүтэ бу бөһө чүйэҕи баҕайа холумтаата халлыбыт жипкомплекс үүтэ буола турар. Онон этэргэ дылы бу былааннарбыт барыта туолан иһэллэртэн киһи үөрэр. Саҥа технологиянан тутуллубут аныгы кэм бары ирдэбилигэр эппиэттиир саҥа сыах Тааттаҕа тутуллан бу күннэргэ үлэҕэ киириэхтээх. Аны эһиил Үөһээ Бүлүүлэр былаанныыллар. Александра Хлопкова, Карл Ларионов, Саха телевидениетэ, Майа. Оттон Аммаҕа бюджет үлэһиттэрин олорор дьиэнэн хааччыйыы программанан тутуллубут икки дьиэ үлэҕэ киирдэ. 15 квартиралаах саҥа дьиэҕэ доруобуйа харыстабылын, үөрэх, культура салаатын үлэһиттэрэ олоруохтара. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Саргылаана Харитонова сырытта. Бюджет үлэһиттэрин дьиэнэн хааччыйыыга туһуламмыт республикатааҕы программа нөҥүө тутуллубут икки дьиэҕэ өссө икки саҥа дьиэ билиннэ. 15 квартиралаах дьиэлэргэ бюджет эйгэтин үлэһиттэрэ 35 бырыһыаннаах субсидияҕа тиксэн үөрүүлэрэ үгүс. Кинилэр ортолоругар киин балыыһа хирургическай отделениетын сэбиэдиссэйэ Иван Чириков эмиэ баар. Социально-экономическай сайдыыны көрдөрөр хардыы буолар. Онон биһи олохтоохтор үөрэн, көтөн, хаҥа дьылга хаҥа дьиэ киирэммин үөрүүбүт үксээтэ. Дьиэлэр сваялары олунньу ыйга түспүттэрэ. Онон тутуу кырдьык да тэтимнээхтик ыытылынна. Бэдэрээтчиттэр Мегинострой уонна НК-строй тэрилтэлэр тутууну болдьоҕор бүтэрэн эрэллэр. Дьоннор перепланировка оҥороллоругар табыгастаах Toyota монолитно-каркасный чэпчэки перегородканы хайдах баарар эбии туруоруохха сөп. Бу квартиралар сыаналара төрдүн аҕыс уонна биэһин тыһыынча кирдан. Олорор дьиэни тутуу кэнники сылларга Аммаҕа хото ыытыллар буолла. Олохтоохтор субсидияҕа тиксэн уонна ипотеканан бэриллэр кредиттээһини туһана үөрэннилэр. Онон бу хайысха инникитин салгыы сайдар кэскиллээх. Дьин чахчы тыа сиригэр, тыа нэһилигэр маннык диэни туппут киһи диэн баҕа санаабын бүгүн дьоҥҥо эһэргээтиэхпин баҕарабын. Ол дьигинэн маннык программаҕа сөп түбэстэхпитинэ кыаллар кыахтаах. Бу күннэргэ аны 18 квартиралаах республиканскай пилотнай бырайыагынан тутуллуохтаах дьиэ субсидията үллэрилиннэ. Онон эһиил 2014 сылга өссө биир саҥа дьиэ олохтоохторун көрсүөҕэ. Саргылана Харитонова, Тамара Бочугурова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Саха СССР үтүөлээх артыыһа Арктикатааҕы культура, искусство институтун хореографияҕа кафедратын доцена Ирина Борисова олоҕун бүүс-бүтүннүү балет искусствота сайдыытыгар анаата. Кини бүгүн өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн биир идэлээхтэрин үөрэппит оҕолорун ааттарыттан истиҥ эҕэрдэтин тутта. 1969 сыл элбэх балет артыыһыгар суолу аспыт Ваганова аатынан Ленинградтааҕы хореография кыһата. Киэҥ саалаҕа эрчиллэр оҕолор ортолоругар иирэ талах курдук имигэс иирэ кыыс ураты чорбойор. Тоҕо диэтэр атаҕын төбөтүгэр нарыннык дугулдьуйар кырачаан кыыс кутун-сүрүн биир санаа умсугутар. Ол уустук, ол эрэн дьикти кэрэ балет искусствота. Боярчикова Мария Владимировна диэн учуутал биһини манта кэлэн талан инчэ барбыта. Ол учуутал биһигини дьэ аһынан даҕаны, мөҕөн даҕаны, хайаан даҕаны кини маннык тардан дьэ ити үҥкүү туохха уонна бэйэлэрин нуучча культуратыгар таттаҕа дии. Ол иһин биһи олорох мин ынырыктык махтанабын. 1977 сыл аатырбыт балерина өйүгэр-санаатыгар хатанан хаалбыт бэлиэ кэрчик кэм. Ирина Борисова Саха сиринээҕи балет труппатыгар киирэр уонна өссө истиҥ доҕорун Саха национальнай балетын төрүттээбит Алексей Попову көрсөр. Саха национальнай балета диэн өйдөбүлгэ Алексей Попов сүрдээх улахан бэйэтин суолун иһин хаалларбыта. Итиннэ мин олох шедевр быһыытынан этиэм этэ «Северное сияние» диэн балеты. Саха сирин историятын кытта ситимнээх балеттарга холобура Бакаяданы, эбэтэр «Подвиг» балеты. Икки айымньылаах үлэһиттэр талба талааннарын чыпчаала аҕыс сыллардаахха этэ. Сценаҕа прима балерина Ирина Борисова толоруутугар киһи ис дууһатын нарын кылын таарыйар, сүрэҕи иэйиинэн угуттуур Джульетта, Жизель, Кармен уонна биллэн туран Кубалаах күөл балекка сүрүн партия. Шедевр биһиэни тардыһа сатааммыт, бэйэтин школабытын көрдөрө сатаан, онно туха артистка вообще иһигэр маннык хаалан хаалар. Ирина Борисова уһулуччу талааннааҕын классическай балет аан дойдутааҕы көрүүтүн лауреата буолбута өссө чиҥник бигэргэтэр. Маны таһынан кини курдук Россия биир улахан балетнай труппатын кытта сценаҕа тэҥҥэ үҥкүүлээбит балерина тарбахха баттанар. Советскай балет представителин быһыытынан барар этэ кини. Хаха иһирэ диэн буолбатах, советский балет представителин быһыытынан. Ити үрдээх улахан таһым буолар. 2003 сылтан Ирина Борисова айымньылаах үлэтин баай уопутун ыччакка тиэрдэр. Элбэххэ үөрэннибит. Классический балет, классический танец диэн тугун биллибит. Киһи быһыытынан добрай, өйдүүр. Даже абитууралы ыртахпытына консультациялар эмиэ бастакы консультациялар кини ыыппыта. Анна эмиэ классический танец диэн предмети 5 сыл быһа үөрэттэ. Маны таһынан үтүөкэннээх уһуйааччы билигин саха балетын историятын анаан-минээн үөрэтэн научнай диссертациятын суруйар. Киһи быһыытынан майгытынан наһаа спокойнай, наһаа интеллигентнай уонна күнү быһа үлэлиһиччэр. Ол иһин үчүгэй байтык көмүскээн кандидат искусствоведения буолун наһаа баҕарабын. Якутскайга балетовед диэн вообще суох. Кини билим бастакы балетовед буолар. Эрэнэбит балетная критика диэн үөскү диэн. Бүгүн талааннаах балерина уонна уһуйааччы Ирина Борисова нарын дууһата истиҥ эҕэрдэттэн, ытыктабыл, билинии үрдүк үөрүүтүттэн сылааһынан сыдьаайар. Чахчыта да олоҕун бүүс-бүтүннүү улуу балекка анаабыт, балеты үҥэр таҥара оҥостубут талааннаах киһи саха искусствота уонна культурата сайдыытыгар киллэрбит кылаата сүҥкэн. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сахалыы хонуммут итинник болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Салгыы биһиги биэрибит нуччалы таһаарытын көрөн көрсөхө диэри.